that we may be made worthy of the promise of Christ. Was made known by the message of an angel, made by his passion and cross of both his glory good of his resurrection. message. The same Christ our Lord. Amen. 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 Mass intentions. This Mass is offered for the soul of Nelson Fernandez, offered by Inez and family. Thanksgiving Mass offered by E.C. Kuriakos. For all souls in purgatory, offered by Montu de Silva and family. Thanksgiving Mass offered to Mother Mary, offered by Felicia Fernandez and family. आणि ख्रिस्ताठाई माझ्या प्रिय बंधू आणि भगिनींनो, आजच्या या पवित्र मिस्साबलीला आपण भक्तिपूर्ण अंतकरणाने सुरुवात करूया. पिता, पुत्र आणि पवित्र आत्मा यांच्या नावे आमेन. आपल्या प्रभू येशू ख्रिस्ताची कृपा, परमेश्वराचे प्रेम आणि पवित्र आत्म्याचा सहवास तुम्हाला लाभो. आणि तुम्हाला सुद्धा. My dear brothers and sisters in Christ, from today onwards we enter into the Holy Triduum. Maundy Thursday. Today is Maundy Thursday, also known as Holy Thursday, the Good Friday, and the resurrection. Today is the first day, and today's liturgy has 5 parts. The liturgy of the word, Prabhu Shabda Vidhi, washing of the feet, पाय धुण्याचा विधी,
Liturgy of the Eucharist, Pavitra Missabali, procession to the altar of repose, Pavitra Sacrament, side altar मध्ये नेण्यात येईल मिरवणुकीद्वारे, and adoration, पवित्र साक्रामेंताची आराधना. And my dear brothers and sisters in Christ, today we are invited to reflect on these three principal mysteries: the institution of the Eucharist during the Last Supper, the institution of the priesthood, and Christ's command of brotherly love, बंधू प्रीतीची आज्ञा. ख्रिस्ताठाई माझ्या प्रिय बंधू आणि भगिनींनो, आज मी सांगितल्याप्रमाणे आज पवित्र गुरुवार, पवित्र 3 दिवसातील आजचा पहिला दिवस. पण हे 3 दिवस आजपासून सुरू होणारे हे 3 दिवस आपण एक दिवस किंवा वेगवेगळे म्हणून बघू शकत नाही. कारण आजचा हा पवित्र गुरुवारचा विधी प्रवेश गीतानी सुरू होतो. परंतु आज शेवटचं आभाराचं गीत, रिसेशनल हिम, will not be taken. आज शेवटचं आभारीचं गीत होणार नाही. उद्या प्रवेश गीत सुद्धा नाही किंवा शेवटचं आभाराचं गीत सुद्धा होणार नाही. आणि शनिवारच्या दिवशी रात्रीच्या मिस्साच्या वेळी प्रवेश गीत होणार नाही, परंतु आभाराचं गीत मोठ्या उत्सवाने गायलं जातं. आणि म्हणून पवित्र गुरुवार, शुभ शुक्रवार आणि पुनरुत्थान हा एकच विधी आहे. प्रभू येशू ख्रिस्ताच्या जीवनातील ही टप्प्याटप्प्यांनी घडलेली एकच गोष्ट आहे. आपल्या तारणाची योजना या 3 दिवसांमध्ये पूर्णत्वास जाते. या 3 दिवसामध्ये प्रभूचे प्रेम आणि प्रभूचा त्याग उच्चांक गाठते. आज प्रभू येशूंनी पवित्र मिस्साबलीची स्थापना केली आणि त्याचबरोबर धर्मगुरू पदाची स्थापना सुद्धा केली. या पवित्र मिस्साबलीमध्ये प्रभू येशू ख्रिस्ताची अशी इच्छा होती आणि आहे की वेळोवेळी प्रभू येशू ख्रिस्ताने आपल्याबरोबर हजर राहावं. आणि म्हणून धर्मगुरूच्या रूपाने प्रत्येक वेळी प्रभू येशू ख्रिस्त आपल्याबरोबर हजर असतो. आणि प्रभू येशू ख्रिस्ताची ही सुद्धा इच्छा आहे की ज्या वेळी आपण प्रभू स्मरणार्थ, ख्रिस्ता स्मरणार्थ हा पवित्र मिस्साबली साजरा करतो, त्यावेळी प्रभू येशू ख्रिस्त आपल्या हृदयामध्ये येतो. आणि म्हणून पवित्र ख्रिस्त साक्रामेंतामध्ये सुद्धा प्रभू येशू ख्रिस्त हजर असतो. आणि त्याच्यातून मिळणारी प्रेरणा आपण बंधुप्रीतीची आज्ञा जगण्यासाठी त्याचा आपल्याला उपयोग होत असतो. आणि म्हणून अशा प्रकारे दिस ऑल 3 mysteries and also history, because we actually perform them, to be understood. Just to reflect little more, there was this particular astronaut, Mike Hopkins, and he is supposed to go for his space journey for a month. He couldn't separate himself from the Eucharist. So he made a request to his in charge in Russia. He met a priest. That particular priest
took permission to bless wafers. And Mike Hopkins, the astronaut, he took these wafers as body of Christ for a month when he was in the space, and every day he was receiving as Holy Communion. That is the kind of love for the Eucharist this particular astronaut, Mike Hopkins, had. And today also, each one of us are invited to grow in the love towards the Eucharist so that we are able to live the command that Jesus gives today, the third mystery. प्रभू येशू ख्रिस्ताची बंधू प्रीतीची आज्ञा जराशी वेगळी आहे. आजचे राजकीय किंवा काही प्रमाणात धार्मिक नेते मंडळी, वेगवेगळे पुढारी सेवा करताना दिसतात, पण प्रभू येशू ख्रिस्ताच्या सेवेमध्ये जगाचा मालक नोकर होऊन आणि सेवा करतो. आपल्याला हे अनेक पुढारी सेवा करताना दिसतात, पण त्यांचे वेगवेगळे हेतू असतील. प्रभू येशू ख्रिस्ताच्या सेवेमध्ये शुद्ध प्रीती, दुसरा कोणताही त्याच्यामध्ये अर्थ नाही किंवा प्रभू येशू ख्रिस्ताची अपेक्षा नाही. जगाचा मालक मानवाचा, पापी माणसाचा नोकर होतो. आणि हे समजणे आजच्या घडीला आपल्याला समजणे थोडंसं कठीण, आणि म्हणून इट इज ऑल्सो अ मिस्ट्री. So priesthood, institution of the Eucharist, of the priesthood and the love command, there is a mystery element as well as history element, because to a certain extent we understand them and to a certain extent we do not. Afterwards we might understand. आजच्या पवित्र मिसाबलीमध्ये आपण प्रार्थना करूया की ख्रिस्त शरीर साक्रामेंटाचं सेवन केल्यानंतर आपण आपल्या परिवारामध्ये ही बंधू प्रीतीची आज्ञा जगावी. आपले आई वडील, आपली मुलं, पती पत्नी आणि आपल्या शेजाऱ्यांमध्ये ही बंधू प्रीतीची आज्ञा आपल्याला जगता यावी. पवित्र ख्रिस्त शरीराशी आपलं जास्तीत जास्त प्रेम आणि नातं वाढावं म्हणून आपण प्रार्थना करूया. आणि हे करण्यामध्ये जर आपण अयशस्वी झालो असू तर आपण क्षमा मागूया. And we say together, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. चरणी आमी
करुणा कर दे प्रभु जी, आलोक तुझिया चरणी आमीन। Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. Let there be peace and joy for all in whom He is pleased. Glory, glory, glory to God in the highest. Glory, glory, glory to God in the highest. Lord God, heavenly King, Almighty God and Father, we worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. Glory, glory, glory to God in the highest. Glory, glory, glory to God in the highest. Lord Jesus, Son of the Father, Lord God, Lamb of God, you take away our every sin. Have mercy on us. Glory, glory, glory to God in the highest. Glory, glory, glory to God in the highest. You alone are the Holy One. You alone are the Lord. With the Spirit in the glory of God the Father. Amen. Glory, glory, glory to God in the highest. Glory, glory, glory to God in the highest. Let us pray. O God, you have called us to participate in this most sacred supper, in which your only begotten Son, when about to hand himself over to death, entrusted to the church a sacrifice new for all eternity, the banquet of his love. Grant, we pray, that we may draw from so great a mystery the fullness of charity and of life. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. First reading. A reading from the book of Exodus. In those days, the Lord said to Moses and Aaron, in the land of Egypt, "This month shall be for you the beginning of months. It shall be the first month of the year for you. Tell all the congregation of Israel that on the 10th day of this month, every man shall take a lamb according to their fathers' houses, a lamb for a household. And if the household is too small for a lamb, then he and his nearest neighbor shall take according to the number of persons. According to what each can eat, you shall make your count for the lamb. Your lamb shall be without blemish,
a male a year old. You may take it from the sheep or from the goats, and you shall keep it until the 14th day of this month, when the whole assembly of the congregation of Israel shall kill their lambs at twilight. Then they shall take some of the blood and put it on the 2 doorposts and the lintel of the houses in which they eat it. They shall eat the flesh that night, roasted on the fire, with the unleavened bread and bitter herbs. They shall eat it. In this manner you shall eat it: with your belt fastened, your sandals on your feet, and your staff in your hand. And you shall eat it in haste. It is the Lord's Passover. For I will pass through the land of Egypt that night, and I will strike all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast. And all the gods of Egypt I will execute judgments. I am the Lord. The blood shall be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you, and no plague will befall you to destroy you. When I strike the land of Egypt, this day shall be for you a memorial day, and you shall keep it as a feast to the Lord throughout your generations, as a statute forever. You shall keep it as a feast. The word of the Lord. Thanks be to God. दुसरे वाचन पौलाचे करंथीकरास पहिले पत्र यातून घेतलेले वाचन.
जितक्यांदा तुम्ही ही भाकर खाता व हा प्याला पिता तितक्यांदा तुम्ही प्रभूच्या मरणाची घोषणा करता. पौल म्हणतो, जे मला प्रभूपासून मिळाले तेच मी तुम्हाला सांगितले आहे. ज्या रात्री प्रभू येशूला धरून देण्यात आले त्या रात्री त्याने भाकर घेतली, आभार मानून ती मोडली आणि म्हटले, हे माझे शरीर आहे, हे तुमच्यासाठी आहे, माझ्या स्मरणार्थ हे करा. मग भोजन झाल्यावर त्याने प्याला घेऊन तसेच केले आणि म्हटले, हा प्याला माझ्या रक्ताने झालेला नवीन करार आहे. जितक्यांदा तुम्ही हा पिता तितक्यांदा माझ्या स्मरणार्थ हे करा. जितक्यांदा तुम्ही ही भाकर खाता व हा प्याला पिता तितक्यांदा तुम्ही प्रभूच्या मरणाची तो येईपर्यंत घोषणा करता. हा प्रभूचा शब्द आहे. देवाचे आभार मानूया. प्रभू म्हणतो, मी तुम्हास नवीन आज्ञा देतो, तुम्ही एकमेकांवर प्रीती करावी. जशी मी तुम्हावर प्रीती केली तशी तुम्हीही एकमेकांवर प्रीती करावी. प्रभू तुम्हा बरोबर असो आणि तुम्हा बरोबर सुद्धा. संत योहान लिखित शुभवर्तमानातून घेतलेले वाचन. हे प्रभू तुझा गौरव असो. वल्हांडण सणापूर्वी येशूंनी आता या जगातून पित्याकडे जाण्याची आपली वेळ आली आहे हे जाणून या जगातील स्वकीयावर त्याचे जे प्रेम होते ते त्यांनी शेवटपर्यंत केले. सिमोनचा मुलगा यहुदा इस्करियोत ह्याच्या मनात त्याला धरून द्यावे असे सैतान घालून चुकला होता. तेव्हा आपल्या हाती पित्याने सर्व काही दिले आहे आणि आपण देवापासून आलो व देवाकडे जातो हे जाणून भोजन होतेवेळी येशू भोजनावरून उठला आणि त्यांनी आपली बाह्य वस्त्रे काढून ठेवली व रुमाल घेऊन कमरेस बांधला. मग तो गंगाळात पाणी ओतून रुमालाने ते पुसू लागला. मग तो सिमोन पेत्राकडे आला. तेव्हा तो त्याला म्हणाला, प्रभो, आपण माझे पाय धुता काय? येशूने उत्तर दिले, मी जे करतो ते तुला आता कळणार नाही, ते तुला पुढे कळेल. पेत्र त्याला म्हणाला, मी तुम्हाला माझे पाय कधीही धुवू देणार नाही. येशूने त्याला उत्तर दिले, मी तुला धुतले नाही तर माझ्याबरोबर तुला वाटा नाही.
शिमोन पेत्र त्याला म्हणाला, प्रभू, माझे केवळ पाय धुवू नका, तर हात व डोकेही धुवा. येशूने त्याला म्हटले, ज्याचे स्नान झाले आहे त्याला पायाखेरीज दुसरे काही धुण्याची गरज नाही, कारण तो सर्वांकी शुद्ध. पण सगळेजण नाहीत, कारण आपणास धरून देणारा इसम त्याला ठाऊक होता. म्हणून तो म्हणाला, तुम्ही सगळेजण शुद्ध नाही. मग त्यांचे पाय धुतल्यावर व आपली वस्त्रे चढवून पुन्हा बसल्यावर त्यांनी त्यांस म्हटले, मी तुम्हास काय केले आहे हे तुम्हाला समजले काय? तुम्ही मला गुरु व प्रभू असे संबोधता आणि ते ठीक बोलता, कारण मी तसा आहेच. यास्तव मी प्रभू व गुरु असूनही जर तुमचे पाय धुतले तर तुम्हीही एकमेकांचे पाय धुतले पाहिजेत. कारण जसे मी तुम्हास केले तसे तुम्ही करावे, म्हणून मी तुम्हाला कित्ता घालून दिला आहे. प्रभूचे हे शुभ वर्तमान. हे ख्रिस्ता, तुझी स्तुती असो. May I now invite Sunita to share her experience and reflect with us on these three mysteries: the Eucharist, the priesthood, and the love command. Dear brothers and sisters, today as we are celebrating this Mass of the Lord's Supper, we need to specially give thanks to God for the priesthood and the Eucharist. I do not know, many of us must be knowing or not, today's day the priesthood was born. While I was going through some of the writings of the priesthood life, I just happened to capture a letter written by Pope John Paul II on how blessed it is to be a priest. I would just like to read few lines that attracted me from that letter. Before this extraordinary reality, we find ourselves amazed and overwhelmed. So deep is the humility by which God stoops in order to unite himself with man. If we feel moved before the Christmas crib, when we contemplate the incarnation of the Word, what must we feel before the altar, where, by the poor hands of the priest, Christ makes his sacrifice present in time? We can only fall to our knees and silently adore the supreme mystery of faith. Today's gospel reading clearly states how Jesus taught his disciples to be humble and was down to earth by washing their feet. Jesus performs this action to teach his apostles to serve rather than to be served. This can be seen in John chapter 13, verses 13 to 15. We also vouch all over where our priests are practicing what Jesus preached and performed. I was just pondering, is it easy to become a priest? Many say yes and some say no. To follow the path of Christ is not easy. But if you love God, nothing is impossible. Though a priest were one of the normal lay person like you and me, they left their family life to serve God and people. After a lot of studies and hard work, they have been ordained as priests. Just recently, during this pandemic, when everything is online, our Jesuit priests have uploaded a YouTube called Gupshup.
I think many of them are seeing this. And I happened to see the interview of some of the ordained priests. I would like to share how they got a call from God so that many are inspired. Being a priest is a big challenge, and especially to bring young children and youth of this generation in the right path by involving them in various activities and making them bold enough to live happy and give their time to serving people and helping others in whatever way they can. Really, when you hear their talks, one thing you would feel that God dwells in all of us in some way or the other. Some priests have studied so much, worked for a few years as engineers, teachers, etc., and then joined priesthood. Isn't it unbelieving? But in fact, that once you fall in love with God, you cannot turn back. Today, during this pandemic, our priests, missionaries all over are literally doing their best to help people and practice the teaching put forth by Jesus. You all must have heard priests even fighting for justice for people. Truth always prevails. You can see that in Father Stan Swami, who is still in prison as is walking on the path of truth. There is a lot to jot down on priesthood as their work are tremendous. They are transferred from cities to villages, which at times is difficult, but they remember their oath at the time of ordination and continue to work for betterment of the people. As priests, they also work as counselor, teacher, doctor, educator, trainer, lawyer, and many more. We need to respect and support our priests as we are all their families. If you note during Mass that one sacrifice of Jesus as the priest of the new covenant is extended to us through time and made present to us. How thankful we should be to God for the gift of priest. We all need to pray for more vocations and support vocations to the priesthood. If a family and parish is one that shows its love and support for priests, can we not expect priests to arise from that family and parish? Jesus gives us priests so that we may have the Eucharist. Jesus does not want our celebration of the Eucharist to be cut off and separated from rest of our lives. Our celebration of the Eucharist is to affect our entire lives. For past 1 year, due to coronavirus, many of us are unable to physically attend the Eucharist, but priests have gone one step forward to keep our faith alive by live streaming the Mass online. Today, may we all remember that the celebration of Eucharist lead us to love all our brothers and sisters in a sacrificial way. Our celebration of the Eucharist sends us from here to love and serve the Lord in others. Would like to once again thank God for the gift of priesthood and this Eucharist. ख्रिस्ताठेही माझ्या प्रिय बंधू आणि भगिनींनो, ड्यू टू कोरोना पॅन्डेमिक रेस्ट्रिक्शन्स आपण पायधुनीचा विधी घेणार नाहीत, परंतु आजच्या दिवशी प्रभू येशूंनी प्रत्यक्ष कृतीतून बंधुप्रीतीची आज्ञा आपल्याला शिकवलेली आहे. स्वतः जगाचा मालक असताना शिष्यांचा नोकर होऊन आणि शिष्यांचे त्यांनी पाय धुतले. परंतु ख्रिस्ताठेही माझ्या प्रिय बंधू भगिनींनो, मी सांगितल्याप्रमाणे ही तिन्ही रहस्य आहेत. पवित्र मिस्साबली, धर्मगुरुपद आणि बंधुप्रीती ही तिन्ही रहस्य उद्या क्रूसावरती पूर्णत्वास जाणार. प्रभू येशू ख्रिस्त ॲज अ हाय प्रिस्ट उद्या स्वतःच ऑल्टरवरती स्वतःचा त्याग आणि समर्पण करणार.
आणि म्हणून प्रभू येशू ख्रिस्त एक धर्मगुरू स्वतःचं शरीर आपल्यासाठी मोडणार, स्वतःचा प्राण आपल्याला देणार. म्हणून बंधू प्रीतीचा उच्चांक उद्या आपल्या तारणाच्या संपूर्ण योजनेमध्ये गाठला जाईल. जरी आपण पायदुनीचा विधी घेत नसलो तरी सुद्धा आपण थोडा वेळ शांत राहू आणि ही बंधुप्रीतीची आज्ञा आपल्याला दैनंदिन जीवनामध्ये जगता यावी म्हणून प्रार्थना करूया. Prayers of the faithful. On Holy Thursday, we celebrate Jesus' intense and ultimate love for his people as he instituted the Holy Eucharist and priesthood. Let us place all our needs before him so that he will fill us with his love, saying, Lord, fill us with your love. Kindly repeat. Lord, fills us with your love. We pray for the church and all its pastors that they may be channels of God's love to the world through their ministry of preaching and teaching. We pray, Lord, fill us with your love. We pray for priests and those aspiring to priesthood and religious life that they may be nourished and strengthened by the daily Eucharist and the Word of God. We pray, Lord, fill us with your love. We pray for Christians all over the world. The different denominations may come together and be united under the binding force of the Holy Eucharist, the body of Christ. We pray, Lord, fill us with your love. We pray for our parish community that our lives may be a witness to the love of Christ, who was broken and shed for the life of the world. We pray, Lord, fill us with your love. We pray for the dead that their souls may be purified and become worthy to participate in the eternal banquet in heaven. We pray, Lord, fill us with your love. Let us pray for our personal and community needs. Our response, Lord, fill us with your love. Lord, we thank you for the gifts of the Most Holy Eucharist and priesthood. May we value these gifts and experience your blessings in our lives. We make these prayers through Christ, our Lord. Amen. Offertory. Take my hopes and dreams, take my
Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Let us pray. Grant us, O Lord, we pray, that we may participate worthily in these mysteries. For whenever the memorial of this sacrifice is celebrated, the work of our redemption is accomplished. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For he is the true and eternal priest, who instituted the pattern of an everlasting sacrifice, and was the first to offer himself as the saving victim, commanding us to make this offering as his memorial. As we eat his flesh that was sacrificed for us, we are made strong. And as we drink this blood that was poured out for us, we are washed clean. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory as without end we acclaim. Holy, holy, holy Lord, God of hosts, God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he, blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. हे दयालु पित्या, आम्ही तुझ्या जवळ येतो. तुझा पुत्र प्रभू येशू ख्रिस्त याच्याद्वारे आम्ही तुझी स्तुती करतो व तुझे आभार मानतो. आमच्या या दानांचा स्वीकार कर आणि त्यावर आपला आशीर्वाद घाल अशी आम्ही तुला ख्रिस्ताद्वारे विनंती करतो. आम्ही ही दाने तुझ्या पवित्र व विश्वव्यापी ख्रिस्त सभेसाठी तुला अर्पण करीत आहोत. तिचे सदैव रक्षण कर, तिला नेहमी मार्गदर्शन कर. सर्व जगभर तिच्यात शांती व एके नांदू दे. आमचे परमगुरू फ्रान्सिस व आमचे महागुरू लुट्स डॅनियल यांच्यासाठी, तसे प्रेषिताकडून मिळालेली धर्मश्रद्धा स्वीकारणाऱ्या व शिकवणाऱ्या सर्वांसाठी आम्ही ही दाने तुला अर्पण करीत आहोत. हे प्रभू, तुझ्या लोकांची आठवण कर. विशेष करून सर्व बिशप व धर्मगुरू यांची आठवण कर. त्यांच्यासाठी आम्ही आता प्रार्थना करतो. तुझ्या समोर एकत्रित झालेल्या आम्हा सर्वांची आठवण कर. आमची श्रद्धा व निष्ठा तू जाणतोस. आमच्या व आमच्या प्रियजनांसाठी हा आभाराचा बली आम्ही तुला अर्पण करतो. हे जिवंत आणि सत्य परमेश्वरा, आमच्या कल्याणासाठी व आमच्या तारणासाठी आम्ही तुझ्या जवळ प्रार्थना करतो. अखंड ख्रिस्त सभेबरोबर एक चित्त होऊन ज्या दिवशी आमच्या प्रभू येशू ख्रिस्ताला धरून शत्रूच्या हाती देण्यात आले, तो दिवस आम्ही आज साजरा करतो.
आमचा प्रभू व परमेश्वर येशू ख्रिस्त याची माता नित्य कुमारी मरिया हिला आम्ही प्रेमपूर्वक वंदन करतो. हे पित्या, तुझ्या अखंड कुटुंबाकडून या दानांचा स्वीकार कर. आमच्या प्रभू येशू ख्रिस्तानी ज्या दिवशी आपले शरीर व आपले रक्त ह्याचे रहस्य आपल्या शिष्यांना साजरे करण्यास दिले, त्या दिवसाच्या स्मरणार्थ हे दान स्वीकार कर. या जीवनात तू आम्हाला शांती दे. सर्व कालच्या शिक्षेपासून आमचे संरक्षण कर. तुझ्या निवडलेल्या लोकात आमची गणना कर. आमच्या या दानांचा आम्हाला आशीर्वाद घाल. खऱ्या मनाने व सत्यनिष्ठेने अर्पण केलेले हे दान स्वीकारनीय बनव. हे दान आमच्यासाठी तुझा एकुलता एक पुत्र आमचा प्रभू येशू ख्रिस्त याचे शरीर व रक्त बनव. आपल्या दुःख सहनाच्या आदल्या दिवशी त्याने आपल्या पवित्र व पूज्य हातात भाकर घेतली, स्वर्गाकडे म्हणजे हे सर्व समर्थ पित्या तुझ्याकडे दृष्टी लावून तुझी स्तुती केली व आभार मानले, आणि ती भाकर मोडून ती आपल्या शिष्यांना देत म्हटले, तुम्ही सर्वजण ही घ्या आणि खा. हे माझे शरीर आहे, हे तुमच्यासाठी अर्पिले जाईल. भोजन झाल्यानंतर त्याने प्याला घेतला, पुन्हा तुझी स्तुती केली व तुझे आभार मानले, आणि तो प्याला आपल्या शिष्यांना देत म्हटले, तुम्ही सर्वजण हा घ्या व यामधून प्या. हा माझ्या रक्ताचा प्याला आहे, नव्या व शाश्वत कराराचे हे रक्त आहे. हे तुमच्या व साऱ्या मानवांच्या पाप क्षमेसाठी सांडण्यात येईल. हे माझ्या आठवणीसाठी करा. भक्त गणानो चला करूया आपल्या श्रद्धेचा उच्चार. हे पवित्र पित्या, तुझ्या आज्ञेप्रमाणे आम्ही तुझा पुत्र येशू ख्रिस्त याची स्तुती साजरी करतो. आम्ही तुझी सारी प्रजा व धर्मगुरू त्याच्या दुःख सहनाचे व विजयशाली पुनरुत्थानाचे भक्तिभावाने स्मरण करतो. हे ऐश्वर्यपूर्ण ईश्वरा, तू आम्हाला दिलेल्या दानातून हा पवित्र व परिपूर्ण बली, ही शाश्वत जीवनाची भाकर, हा सनातन तारणाचा प्याला आम्ही तुला अर्पण करतो. या बलीवर कृपापूर्ण दृष्टीने पहा. ज्याप्रमाणे आपला सेवक आबेल ह्याची दाने आपल्या श्रद्धेचा आदिपिता अब्राहम याचा बली व तुझा महायाजक मल्कीसदेक याचे भाकर व द्राक्षरसाचे अर्पण तू प्रेमपूर्वक स्वीकारलेस, त्याचप्रमाणे आमचा हा परम पवित्र बली स्वीकारून घे. हे सर्व समर्थ परमेश्वरा, तुझ्या दूताने आमचा हा बली स्वर्गात तुझ्या वेदीवर न्यावा अशी आम्ही विनंती करतो. या वेदीवरून तुझ्या पुत्राचे शरीर व रक्त आम्ही स्वीकार करतो. या प्रसंगी आमचे अंतकरणे तुझ्या हर एक कृपेने व आशीर्वादाने भरून टाक. हे प्रभू, मरण पावलेल्या व श्रद्धेच्या खुनेने अंकित होऊन आम्हा अगोदर गेलेल्या लोकांची आठवण कर. त्यांना व ख्रिस्ताठाई विश्रांती पावलेल्या सर्व लोकांना तुझ्या सहवासात चिरकाल प्रकाश व सुख शांती लाभो.
तुझे प्रेषित व रक्तसाक्षी योहान बाप्तिस्ता, स्टेफन, मतियास, बर्नबास आणि सर्व संत यांच्या सहवासाचा थोडाफार लाभ आम्हाला सुद्धा मिळू दे. आम्ही पापी आहोत तरी सुद्धा तुझ्या दयेवर व प्रेमावर आमची पूर्ण श्रद्धा आहे. आमच्या पात्रतेमुळे नव्हे तर प्रभू येशूच्या पुण्याईमुळे आमच्या पापांची क्षमा कर. आमच्या ख्रिस्ताद्वारे तू आम्हाला सर्व देणग्या देतोस. जीवनाने व चांगुलपणाने तू त्या संपन्न करतोस आणि आपल्या आशीर्वादाने पवित्र करतो. आता आपण पवित्र त्रैक्याची स्तुती करूया. ख्रिस्ताद्वारे, ख्रिस्तासह, ख्रिस्ताठाई, पवित्र आत्म्याच्या ऐक्यात, हे सर्व समर्थ पित्या, नम्र तुझ्या पायी, तुझा सन्मानव, तुझा गौरव सदा सर्वदा हो, तुझाच आठव. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other a sign of peace. Lamb of God, who take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who take away the sins of the world, grant us peace. बंधुप्रीतीची आज्ञा देणारे हे देवाचे कोकरू पहा. याच्या भोजनास निमंत्रित झालेले आपण सर्व धन्य. हे प्रभू, तुझा स्वीकार करण्यास मी पात्र नाही, परंतु एक शब्द मात्र बोल, म्हणजे माझा आत्मा बरा होईल.
सब मेरे हो प्यारे मेरे हो प्यारे लीला यीशु पावन है ये पावन आत्मा स्वर्ग से भेजेगा जो खुशी से यहाँ लीला यीशु पावन है ये पावन आत्मा बाबा स्वर्ग से भेजेगा जो खुशी से यहाँ Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, run through my veins. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within your wounds, hide me. Suffer me not to be separated from thee. From the evil enemy, defend me. At the final hour, call me, and bid me come to thee, that with thy saints I may sing praises to thee for all eternity. Amen. Let us pray. Grant, Almighty God, that just as we are renewed by the supper of your Son in this present age, so we may enjoy his banquet for all eternity, who lives and reigns forever and ever. Amen.